Titiro, look, here comes Tamanui te rā. Morena, Mr. Sun. Morena, Pāpā Rākau. Kia ora, my name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Kia ora, Tākaro Tribe. Wow, you're building something really big today. It's a whare, a house for our bird friends. Kōkā, all we have to do now is add the bird perches. How many noho bird perches are there left to put on? Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu, waru, e iwa. 9. Well done, Kōkā, I have to take iwa, 9 things to camp to put on the tree today. But we've been so busy, I haven't decided what to take. That's all right, You've all shown great leadership in building this house for your bird friends. I'm sure Pāpā Rākau can help you decide what to take to camp. Oh, good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I meant to take iwa, 9 things to put on the tree at summer camp. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look, tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu, waru, iwa, 9 of your Pīpīwharauroa friends. They can go with you to day camp. Yay! Tākaro Tribe, we and all our bird friends thank you for building us such a beautiful birdhouse. So, we're very happy to go with you to camp. Tākaro Tribe and Team Pīpīwharauroa. It's time to go to camp now. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Pooh will take you. Yay! Watch out! Out of the way! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard, Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strip! Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro. Kia ora,
Time to come inside, everyone. Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu I te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai, U. Today, we are going to learn about the number 9, iwa. But first, does anyone know what this is in my puku? He kanaka, a clock. It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? I have a little waiata that will help you tell the time. Team Green, do you know what the time is now? Yes, it's iwa karaka. 9 o'clock. That's right. I chose that time because we're learning all about the number 9 today. Iwa. Yay! Group Green, I hear you have brought 9 special friends with you to sit on the tree today. I, Matua Tikiti Tokiti. Team Pīpīwharauroa have come with me today to sit on the tree. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, pitu, waru, iwa, 9 Pīpīwharauroa. Would you like to sing our waiata all about number 9? Iwa. Ana, koia. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, e iwa, Pīpīwharauroa. Noho runga raka, kia rere atu te tahi Pīpīwharauroa ko tahi. Wa tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, kwa waru, Pīpīwharauroa. Noho runga raka, kia rere atu te tahi Pīpīwharauroa ko tahi. Wa tahi, rua, toru, whā, rima, ono, kwa whitu, Pīpīwharauroa. Noho runga raka, kia rere atu te tahi Pīpīwharauroa ko tahi. Wa tahi, rua, toru, whā, rima, kwa ono, Pīpīwharauroa. Noho runga raka, kia rere atu te tahi Pīpīwharauroa ko tahi. Wa tahi, rua, toru, whā, kwa rima, Pīpīwharauroa. Noho runga raka, kia rere atu te tahi Pīpīwharauroa ko tahi. Wa tahi, rua, toru, kwa whā, Pīpīwharauroa.
watahi, rua, kua toru, Pīpīwharauroa. Noho rungaraka, kia rere atu tētahi Pīpīwharauroa kotahi. Watahi, kua rua, Pīpīwharauroa. Noho rungaraka, kia rere atu tētahi Pīpīwharauroa kotahi. Wakotahi noa te Pīpīwharauroa. Noho rungaraka, kia rere atu tētahi Pīpīwharauroa kotahi. Wakore he Pīpīwharauroa. E iri rungaraka, hiauehi. What fun we've had learning about the number 9. But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, māta he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, tihei Māori ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learnt about the number iwa, 9. Would you like to learn to spell the word iwa, 9? Ai! Iwa, a, iwa, iwa. Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā, Kōkā. Kia ora anō Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Oh, ai, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wehi. Let's take a look at what you did today. You made a birdhouse for your bird friends. 9 Pīpīwharauroa came to sit on the tree. You learned to tell the time, 9 o'clock. Iwa karaka. You sang the number 9 waiata. And you learned to spell iwa. I-W-A. Iwa. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Pō Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Oroia tō mata, parai he hia o niho, kuhuna o kakamoe pō Māori e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro.